Apa deh ngomongnya tuh dia pakai yang berapa? Dia sakit. Sakit. Sedang belakang. Dia kan Buat betul ya. Oh, berarti kantor atas ini ya. Kalau nasi wing di belakang ya. Di kali gede begini. Saya batuk nih. Sesak badan apa saya? Dia kagak. Sesak. Berapa mulai betul? Derek. Ini lemahnya agak ditambah dulu ya tuh. Sakit. Dekat sejauh. Betul. Betul. Apa benar? Daerah siang betul bu? Siang. Siang. Gimana rasa? Nyawa. Iya dah. Betul sakit ya? Betul. Kalau poso diajak buat nggak tahu. Ya. Duduk dulu. Mundur mulai, belakang mulai. Lama-lama hati-hati ya masyarakat kaki kan ya. Batuknya betul daim betul. Betul. Nah kalau asap sesek betul. Nah kalau Kalau manjang Rokok gitu kan. Ketemu gitu ya. Aku nggak pas aku nggak nuju orang rokok yang beli itu tamu. ngamuk. Ya aku rokok nuju aku nggak tahu. apa tak ada belakang?
Ingat.